Tikikkatta qanoq ippa? Juapanni ullumikkut eqqissisimaneruvoq. Asasaq. Ullulli kingulliit qiasaqattaarsimaqaaq. Ila uggama napivoq. Taava hotelia imaalluni. Tallinnimi arfininngormat napivaa. Tallinnit attorneqaqattaalermat aamma qiarujussuaqattaarpoq anniarujussuarluni. Naak anniaraluaqisoq tallimanngorpat aatsaat nuuliaanneqarsinnaasoq ilaqutariit paasitinneqarput. Ugguuna qeqqata nalaatigut napivoq. Anaanaatali tallimanngorpamut utaqqinissani sapiivissimavaa. Takorloorsinnaanngilara uanga anaanatut ullut tallimat ulloq naallugu fjernsyntimi taamaassappat. Isigisarami uteriilluni Tallinnaq aaqqeqqullugu. Ingeriarit, ingeriarit. Taamaattumik Dia, Juvan ataataalu Anguteeraq nammineerlutik iliuuseqarput. Sådan. Ilaquttamik ikiuunneratigut namminneerlutik Nuummut umiatsiarput. Tallimanngorpamilli utaqqisimagaluarunik suliaritinnissaa ullumikkornit allaanerusimanavianngikkaluarpoq. Kisianni soorunami ingerlaannaq aggersimasuuguni. Taava immaqa ippigisaat minnerusinnaasagaluarput. Ingerlaannaq pitatsinnikuugaluarani. Kisianni inernera assigissavara. Taamaattoq nakorsaanerup ilaqutariit artorsarsimaqisut paasisinnaavaa. Ila paasilluarsinnaavara. Kisianni pissutsit taamaapput nunatsinni. Allallutik sianerlutik, allagarput siaruapallallugu iliuuseqarrat tuppallernaqaaq.